Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны ҳазҭагылоу аамҭа ицәырнаго азҵаара хадақәа иахьырхцәажәо апресс-центр аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны ирзааҭгылеит аԥсуа-абаза жәларқәа еицырзеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы азҵаарақәа. Ргәаанагарақәа рыларҳәарц ааԥхьара рыман аконгресс алахәылацәа реиԥш атәыла ахьынӡанаӡааӡо аспорти акультуреи аҿартә политикеи русзуҩцәа. Аиԥылара аартуа иазхьаԥшит ааигәа имҩаԥгаз итрадициатәу афестиваль «Абазашҭа». Афестиваль иабзоураны аусеицуразы аибабарақәеи аиҿцәажәарақәеи мҩаԥысит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Згәыбылра удуу ауаҩы еснагь абри угуп ҳәа уеиҳәаргьы иаҳа ишьҭукаауеит, иаҳа уазхьаԥшуеит. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит асовет ҳәынҭқарра аныҟаз ажәлар маҷқәа рҭоурых аҭҵаара, ретнологиа, рнапкымҭа аҟазара иарбанзаалак Урыстәыла Санкт-Петербург амузеи аҿы ишьҭоуп. Иахьа урҭқәа еиԥҟьеит. Сара сеигәырӷьеит Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалахәу, амузеи Пиотр Ду ихьӡ зху Кунсткамера аиҳабы дахьыҟаз, еицырдыруа Урыстәыла ианҭеҵи, убри ихымҩаԥгашьа збон рызынтәык зегьы, ҳара ԥсышәала ҳцәажәозаргьы деигәырӷьон, база бызшәала ицәажәоз деигәырӷьон. Муса Ҳабал-иԥа ибзоурала алшара ҳауит убри убраҟа иҟазаара аицәажәара, ԥхьаҟатәи ҳусеицура. Аԥсни иара убри дызхагылоу амузеи дуӡӡа аҟны аҵарауаа аалархәны аконференциа амҩаԥгара, уи абри афестиваль иабзоуроуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ҳкультура ацәыргара, аӡыргара, Аԥсны анҭыҵ еицырдыруа аинститутқәа, амузеи дуқәа рҟны ҳҿахәы ҳҳәартә еиԥш, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Агьырахь зеиԥшла иаҳҳәап, уахьырҿыԥшша, уи уахьахәаԥшуа имариоушәа убоит, уаналахәу ҩымш-хымш ицо, аха убриаҟара аҟынӡа аџьабаа зманы, иҵауланы, аԥеиԥш бзиа змоу акәны ихацыркуп, аиаша сҳәап, даара сеигәырӷьоит. Убриаҟара аҟынӡа ҳаилаҵәеит, убриаҟара аҟынӡа ҳаизааигәахеит, еиуеиԥшым аспорт анаҩсгьы аҳәаақәа арҭбааны еицымҩаԥаҳгаша аусқәа, гәаҳәара узҭо цәырҵит. Жьира атәоума, аҳәызба ҟаҵароума, анапҟазара аума, иарбан зхкызаалак макьана убриаҟара аҟынӡа агәырӷьара ҳазыннажьит, агәаҳәара ҳзыннажьит, абри еснагь абасҟак иҳаракны иҭыҵындаз, абасҟак имҩаԥыргандаз, анаҩсгьы ҳара макьана ицәырҳамгац ажәытә ҳҭоурых, ҳҟазара аҟны иҟоу ҳашьҭалан ицәырҳгандаз ҳәа ҳҳәо. Аҵарауаагьы Урыстәыла иҟоу, анҭыҵ иҟоу, уажә ҳашьцәа иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, иара Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақь дуқәа рҟны инхо зегь ҳаиднакылеит, убри иҵегь ҳаиднакылоит, иҵегь ҳаизааигәоит, илакҭа ччо, игәыгәырӷьо, абри дызлаԥшыз зегь анибалак, уанӡа иаҳҳәап, каҳарак имаз зегь хнаҩоит, агәаҳәара изҭо акәны иҟалоит, Анцәа иџьшьоуп, ус еиԥш ахықәкы рыман, еиҳараӡак аҿар дара-дара иахьеицлабуа, махәҿала акәым, доуҳатә мчны ҳаидызкыло акәны иҟалеит, аспорт, акультура ҳәа ҳҳәоит, аха доуҳатә мчны ҳаидызкыло ҟалеит, ус анакәха, иҳамоу аиҳабацәа ҳарҿыԥшны, ҳразҵааны, иахьа иӡыргам ҳкультура ахәҭақәагьы аӡыргара ҳалшап. Афестиваль изныкымкәа зхы алазырхәхьоу иалыркааит уи аҽшарҭбааз, насгьы аԥхьаҟа изызхьаԥштәуаз рхатә лагалақәа ацырҵеит. Ҳтәылаҿы инарҭбаау аԥсуа-абаза хәмаррақәа рымҩаԥгаразы агәаҳәара аарԥшын. Аԥсуааи абазақәеи иахьыҟазаалакгьы аибабара рыгмызт, агәыбылра рыбжьоуп. Убас аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки, Ҭырқәтәылеи, Иорданиеи, Ҟабарда-Балҟариеи, Ҟарачы-Черқьески инхо аԥсуа-абаза жәларқәа ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, лассы иазԥхьагәаҭоуп аҿарацәа Аԥсныҟа раара. Убысҟангьы сара хьаас исымаз, избан рҩыза националтә, милаҭтә хәмаррақәа Аԥсны инарҭбааны изымҩаԥаҳамго. Угәы иахәаратәы иҟоу, аҿар культс ирымоу, абри аспорт культс ирымоу, бызшәа аиқәырхара ирымоу, дара ирзыхӡыӡаауа, рмилаҭ иаҵанакуа зегьы еиҿурԥшозар, хәыҷык ҳара ара Аԥсны иҳамоу акульт даҽа культуп, ахьӡгьы сҳәар сҭахӡам, адәахьтәи культоума, аниоума, уи усҵәҟьагьы угәы казыжьуа аҟамзаргьы, аха иара иубаратәы иҟоуп. Насгьы лшарас иҳамоу ҳара, Арда Енвер-иԥа иажәаџьгьы уа дахьықәгылаз иҳәеит, ҳара ҳмилаҭ хәмаррақәа иҳамоу рӡыргараҿы. Аԥсны имҩаԥысӡом ҳәа са исызҳәаӡом, Аԥсны имҩаԥысуеит, хымԥада, еиуеиԥшым аныҳәарақәа, аха ҳара аҽы ҳархәмаруама, нас, ганк ахьоуп. Абас еидкыланы хәба, фба, быжьба, 10, сыздырам, иҟоу амилаҭ хәмаррақәа еидкыланы ныҳәа ҳасабала амҩаԥгара убри хәыҷык иҳагуп. Пату еиқәҵара дара имҩаԥыргаз, пату еиқәҵара, аиҳабы еиҵбы, аҿар рхымҩаԥгашьа, аҿар рцәажәара, аҿар ахәмарраҿгьы еимак ҟалоит, аха дара сара еимак баны, сара уи исымбаӡеит. Ҳара ҳганахьала еиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Абри амза инҵәоит, аҿар ааҳгоит ҳара Ҭырқәтәылантәи, Иорданиантәи ҳарзыԥшуп. Уагьы ҳара аҳәара ҟаҳҵеит, Ҟабарда-Балкариеи, насгьы Ҟарачы-Черкесии рахьынтәгьы аҿар агәыԥқәа аарышьҭырц азыҳәан. Уи иаанаго ҳара аҿар реидкылара, аҿар реизыҟазаашьа азҳара, арагьы аҭыԥ аҿы, хымԥада, араионқәа ахаҭарнакцәа, насгьы араион ахадацәагьы аус мҩаԥаҳгоит, ҳара жәамш инареиҳаны ара иахьынӡаҟоу аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵарц азыҳәаны. Аԥсуа-абаза милаҭ рыҿиара иацхраауа жәларбжьаратәи аилазаара «Алашара» ахаҭарнакцәа видео-еимадарала аиԥылара рхы аладырхәит. Также и в Турции надо делать, я так думаю, что во многих странах, там, где возможно, где вообще проживают наши братья. Вот, поэтому чем чаще мы будем видеться, чем чаще мы будем вместе делать такие красочные, хорошие мероприятия, где мы реально, я, наверное, не совру, и все присутствующие и здесь, и сейчас, кто в офисе в Абхазии сидит, подтвердят, наверное, что вот чувство братства, чувство тепла, чувство близости, вот, наверное, никто никак не ощущал так близко, пока мы находились здесь во время таких мероприятий, это было ощущение у всех реально. Не просто приехать на праздник, на фестиваль, поучаствовать, посидеть как зритель и так далее, а ещё и принять в процессе создания вот этого всего, каждый мог почувствовать вот это единение. Потому что когда мы делаем вместе это, во-первых, мы узнаём друг друга, во-вторых, мы учимся что-то новое делать вместе. Уже когда мы сделали это вместе, люди этому порадовались, мы добились каких-то результатов, целей положительных. И каждый из нас, какой бы он лепту ни внёс, он будет говорить, что он частичка вот этого всего, вот этого большого, необъятного братства. Аиҿцәажәара ахыркәшамҭаз алкаақәа ҟарҵеит, урҭ инарықәыршәаны аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыларҵәаразы ицо аусура иалҵшәаны азеиԥш еицлабра ду аиҿкаара азгәаҭоуп. Аԥсны аҩныҵҟоума, иара Абазашҭа аҩныҵҟоума, абри ҳара ҳаидкылара даараӡа ихадоу усуп, избанзар ҳанеибабо, уск анеицаҟаҳҵо, аспорт ҳалахәума, акультура ҳалахәума, убырҭ аусқәа рылоуп ҳара ҳгәы ишаанаго аидкылара шыҟало. Аспорт культуратә фестиваль абраҟа Аԥсныгьы имҩаԥаҳгарц азыҳәан убри ҳалацәажәоит. Насгьы ҳара Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс убри аганахьала апроектқәа ҳамоуп, аус ҳаҿуп, уи ақыҭақәа рҟан абри аԥсуа хәмаррақәа иҳамаз ахәыҷқәа школк аҟны ҳрыцыхәмаруеит, аимҵакьачоума, даҽа хәмаррақәак аума, ҳаиццоит, ирзеиҭаҳҳәоит абри, ишԥасҳәари, ишыхәмартәу, иара уи адагьы даараӡа ирацәаны аинформациа аизгара ҳаҿуп абри ҳахәмаррақәа ирызкны. Избанзар, иҟоуп ахәмаррақәа иаҳцәыӡхьоу. Убри зегьы-зегь шәҟәҵас иҩны, аправилақәа зегьы ҩны, нас иааиуа ашықәс азыҳәаны чемпионатҵас иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Уи алҵшәа бзиа ааиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҟны ҳазҭагылоу аамҭа ицәырнаго азҵаара хадақәа иахьырхцәажәо апресс-центр аусура иацнаҵоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.